بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsosa na salamu dju yahanyu. Tsidja pvanu leo, nami tsina ukamle. Tsidja nipvirilie mbapvi ulawana na message na ishafanyiha leo, yakafanyiwa ni mwananyasi Zuki Watru Balto. Hamba zindji, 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 sha mimi tsirenge mada ndzima muhimu. Nakaudja ni développer pvanu leo. Na nde mada yahusu inamna ya mdjibalio hatru harumwa ze réseaux pvanu, namna ya urongowa, wadjau, ne namna ya ukandwa stehi eze shuwa za mndru. Nafikiri hama yo tsi mada ntsashi, wala yo tsi ndrongoo ntsashi, yo tsoka wandru washinde waeleziwa ze ndrongoo izo. Watukufu, ka leo mndru dja Bolt hadjihundru ngutekelezo makalima dja yao, yapvo lazima rishukuru Mwenyezi Mungu ba ngapvo zabadili. Izo rikauzamba, rikauzeleza, rikausanya, reeleza wandru. Tsina undjezo hamba zontsi pia, ka izo affaire zahao, namna wadjibaliyao, namna wadjihadayao, zito zahao. Sisi pvatru, zo rahima pvanu, reeleze wanashe watru, watsikubali wahadalwa ni wandru pvoko, kwatsina malongo ya nyumeni, wadjikubali yentso, ntso wandru wa nyumeni, wanu wandru pvoko, waka pvanu, juzi, djana, ngwandzo waredjei. Wananyasi walo Ulaya pvanu waniyao, wafanyao siasa, wakwatsu ifanya watsahe ezi wowo. Wangu wafanye siasa, watsahe waredjeze wandru wahao wakaya. Wala wangu wafanye siasa, waredjeze Wamadu. Wala wangu wafanye siasa, waredjeze Mwinyi. Wala wangu wafanye siasa, wakatsidjo, ani, kapvatsi mndru djikorubelia ambukaya, ngudjangadje harumwa siasa, yende yatsahe ezi Komori yakentsi. Yo mbapvi yo, mimi ngami swiri, hata wo ngwazidjuwa. Sha mana namba kaka rindje nenge, enukta yo ridévelopper hindri. Siparo yamba. Na reti tizaralane, tilapizane. Siparo mika ni mfano mimi, mimi. Kaya bwana roma kaya wo, wahabaki bala ha hazi, tsika ufanya hazi, mndro dju. 2015 tsidjo kubali nirohe nirentsi. Hauka hindri ngamina parti. Ngamredjei na be tsika fanya hazi mndro dju. Tsitsaha nihimilie Raoul de la Pierre 2015 pvakaza vote wa député. Tsamba tsina udjuwa ngamina parti. Yapvo ngapvo sisi mongoni mwa wandru pvoko mimi ngami CRC par conviction. Ngamsoutenir Azali par conviction, mana tsimrambuwa Azali. Tsione namna yafaliki wenda. Pvapviri maraisi yapvo waili, baanda ya roha. Ndjaona hata mafaliki, tomsadjadja. Ngaridinga amini ukaya, eka Azali, harumwa mabani hahe wandru washindanao siasa. Apvasa inu Komori, kodjo kaudjarishangaza, yambe kangena daika, ya ulibalia, yalipve harumwa entsi yahatru. Apvo nge, eka leo inu. Kuishiliya mndru adungu hatimizi ye message ya Bolto le mze. Harumwa ye mada ukaya, narike radhi ristehilane. Lariamba hale sha lazima leo pvo naisha mndru anubisiza, dini yapve ka pvanu, kapvatsi, anu, zinu tsi mbwana za nkode. Zinu mbwana za siasa. Haina mndru ngena shuwa yabaki pvo yandzao, ya aminiwo, ya aminiwo. Ika leo inu sisi na magaranza wa Azali, tsukapvo, ani, tsukapvo siwa, ani, yapvo ngapvo siwa mezi. Hauka kedi namna iyo, yapvo nyi mwandzao Mamadu, mkawa mezi djana. Nyi mwandzao Mwinyi, mkawa mezi djana. Nyi mwandzao Hassan Hamadi, mkawa mezi djana. Apvo lazimu ristahilane. Ndo ukweli. Inu shuwa politique. Inu shuwa politique. Na pvanu, mndru udjuwa huibadili tsena mwesheleye, mndru udjo shangaya. Ken, esile, tsi nde ntsu ya mwando, ketsi Komori basi, sha mndru udjo karuma parti ya siasa, mndru hono ka, e parti inu ketsu nibeliya izo nandzao, ketsu, yani, ketsu rwaliya izo na azimiya, ha izo nakahandza, kairibe seni, nibadili ne mahala ya koze fikira zangu, ngadjo ni hasawa, nizo nandza, ani, neza hao. Kwezi. Donc, sha pvanu rikana muda mwindji pvanu, mwana mabolto. Ona ka ushinda na kijinga, na wo uka mongoni mwa wandru mka utsangia ze ndrongo izo. Nyinyi ngamdjo ona hama pvanu sisi maadui bara amba ngasi Azali. Yapvo nge lazimu riwauwe ba ngo wa Azali. Nge lazimu dja, ai, ina mrambiye pvanu, enyi nganyi mba. Ukweli mwana mabolto. Ndo helo aka pvanu kartouche na nkode. Haina mndru hitswani hahe. Yaelewa aka pvanu nge lazimu, yaani zinu nkode na ziye siasa, ba wo tsi mndru wa siasa. Wo mndru utsabu. Andzo inu akili, hikma. Hikma. Inu hikma, ngandzo mndru afanye hikma. Na pvanu siasa. Inu nau zindji, mweshele. Inu nau zindji. Mtrume hafanya siasa. Ye siasa mtrume hafanya ndayi, nde siasa ya hweneze dini. Ye siasa. Sha Mwenyezi Mungu hamwambia hila tsuka hifanya, "ادعهم إلى سبيل ربك بالحكمة." Wapare wadje harumwa ndzia yahe mfaume waho ha hikma, والموعظة الحسنة, na mawaidha mema. Wakati kweli mwana mabolto, sudja pvanu rirongoa hama ndanyi, ridéborde. Sha mwangaliye, ezo riko hamba sudja rambe kahende, sudja ramba ridjibu. Sincèrement, usiku wa leo inu, mndru hayi ani, upande uwo mwana mabolto, mndru haono message ya mndru sage. Ka pvanu, ntsu adui, inu siasa. Inu siasa. Lazimu mndru ya amini pvo yandzao. Sha ketsu, ani ntsu ule ndze vumvu, uka nge lazimu nike mndru wa, nike damu na bolto, hau nike damu na Fahari, hau nike bari, atsi djao. E demokrasia kweli, ndo ka mndru akwa nafasi, yende pvo ya amini. Nyinyi ngamwandzao daula haki, sha pvo ntsina nafasi wakaya nike nambe ngamwandzao Azali, nge lazimu nambe mi mwinyi ba wo ndo mnyinyi mwandzao. Yapvo ye daula haki, ye demokrasia, nyinyi mwivungwa undayi. Nyinyi ngamwonao ukaya, nyi ndo mwenye nafasi, udje pvanu mrene mbwa, mrene washenzi, mrongoze heli mwandzao. Mimi kwa wakati djabari ngamdjibu nyamna la mi utambihe roho, sha wakati muzifanya. Muzifanya. Ili rimoniseni ukaya, pvanu kapvadjahe ya duka la zibwi. Kalidjahe ya duniani duka la zibwi. Apvo nge tsihundrana na mba fundo yanifai leo, na yona ndjema harumwa ye discours yahe mwananyasi Bolto leo. Ndo ukaya ani, haelewa ukaya, ye siasa wa wananya wafanyao, hari, wambo ka ila siasa, ila tsi siasa, tsi yodja mndru ahe pvanu, yatsanuze nguo, yarende wandru zinyama, afanya pvandjau, ila tsi siasa. Zilangwa kufuru, haina mndru dema na ko haina mndru oshinda, hafanya kufuru. Sha siasa, hikma, yo haina mndru katsukaniyo. Haina mndru katsukaniyo. Haina mndru katsukana akili na hikma, ka, amando na sulibana na dhulfa inongo fulani. Owandru washashi. Ka Mwenyezi Mungu hamba ka haina mndru ko, tsimnika hikma, wo mndru yafuzu halisi. Apvo nge, harumwa ye mada yinu. Yalawana ne discours, ne makalima ya Bolto kawuyamba leo. Oko, yo mkini shahada zilo hizo, sha hizo ndo za kweli. Pvanu sisi, leo ngarihuwao, ngarangaliwao, ngarizayao, ngarilelao, ngasina wanashe watru wadjao, zirambao pvanu, ngazibaki utarehi. Maudu ngarikanda rambiwa na hatru kazila kazamba. Aibopa, za kazamba na utisha uzamba. Mkazo ndeya mndru bana mbaba, tabu ho ndeya mndru bana mbaba ho juzi. Donc, yo, ali, ati, khini bahari Bolto nde hamba, sha narelewe kaya, na, ya rimweze e point iyo. Bolto ngena haki. Djana tsisha ngapvo mndru ulo Maore. Harumwa émission yakaufanyiwa, yakaufanyiwa djana, ko Barufuri yaka invité. IVTV. Mambo kaya, bani hanyu nge ihona mumsahi ho mumwe, imana utodja ntsahi. Wanzi, ntsi box, nde mana mbwe wao. Ye nde mana mtsoho arrive. Ngamfikiri kama sisi ngarifanyao box. Nyinyi ngamwendo mbio mwando mritowe si ngarifikiri namna ukantsi. Yo ndi fasiri ya siasa. Ngamwambo uka ridjafanya, rimwambe kana mrambe zo wafanya nyinyi djana. Yo ndi fasiri ya siasa, ntsi mapompowa. Namna mwezi akili zahanyu, na mwezi fuba zahanyu, ntsi mapompowa. Kwezi. Apvo nge, ukweli, ukweli. Narelewe baba la Bolto kadja mwambia ni ndrabo. Nge makalima ko kandro yamba bana nduzu sona na shetwani. Subhanallah, ola mndru yindri, mwamba ola hasomo, mwamba ola hina, mndru wa dini, mwamba ola, yola mdahu. Wandru wao ngamwadjuwao, ngamwarambuwao. Wala kwatsufanya siasa, kwatsudjuwa tafsiri ya siasa. Bolto haka clair. Harudi hamwambia ni kabala wala walo Azali, tsu kabala wo maadui. Yende sho ya hao ngwa uhula, sisi ngasi hunu. Sisi karitsi Azali, wala ngwa Azali. Bolto kahwima hata leo lwandzo leo zo ndrongo izo, zo kweli. Pvanu leo Sonko nge au pouvoir. Djana haka opposant. Bahe ngo isho wandru washindana na Azali hata pvasanu. Watsoma kabala ngamwona opposant, Sonko opposant, ola katsi opposant. Apvasa inu ngo pouvoir. Hasa ngufikiri mihima hema opposant, yadjoka humdjiliya. Lazima apvasa ngufikiri mihima, idjoka hudja hema opposant Sénégal. Donc, apvasa kana ne mweleze nuka hindru watukufu. Mwananyasi Bolto leo hamba zindji. Uko ezindji zo zahe no wandru wahe. Sha leo ani zinu za ruhusu zontsi pia, lazima rikubali alika pvanu, esho ya hangu, ya ukaya ramwandza rakamdjandza, mi mwana wa Serse, Dwisa. Ani ngamwelewa ndro. Mi mwana wa Serse Dwisa, de damu. Yo, tsi sha, kapvatsi mndru djuka udja, yaneleze hata. Na pvake menace, na pvake zibwi, wandru na washangaze, sha izo mimi kazina hundiza. Parce que conviction yahangu, yamba mi mwana wa Serse. Mi mwana shama. Mi si azaliste. Mimi si azaliste. Djono ndo ngamba kase si ma azaliste. Ah, ah. Ndjaparo kaya, ndjaparo handza ma azaliste. Mimi. Parce que mimi omwa hangu upangiha, ha adhérer harumwa parti. Kuna mbariki. Ziki wangu Dar es Salaam. Kaisha roma ma azaliste ma, o wandru hindri. Haka kamba azaliste, apvo maudu. Eka Azali katsi, apvo kuna ukarme parti. Mimi mwana wa Serse. Wahorika nao wendji. Eza mazapvira pvala, karuwamba ndrongo za, ah, sisi ma azaliste, ah, ah. Iho mi ndjaparo kapvo. Apvasa inu nga wadjango wandru wa Serse, sha ngwadjo towa ushahidi ka mimi de A à Z, mimi mwana wa Serse. Yapvo nge, kapvatsi mndru kodja meni badilishe. Ko mndru djo nishangaza nikaze mzinga nibadili. Izo ndrabo, mbapvi na mdjuwe. Apvo nge mwana ma Bolto, kudjamba ndrabo. Wewe sho yaho ya uka opposant, yo nde sho yaho. Yapvo ko urambia ka, ni ze voix za 2002. Uka Azali. Ushangiri Azali. Yo nde sho kaniyo. Udja Farantsa, ubadilishwa, yo nde heli. Yo, haki yaho. Yapvo yo, ufanya dja wandru ko badilize parti. Sha unu tsi wadui, unu tsi umani. Ngalazimu mfanye taratibu hata mweleze Wakomori wamweleweni. Wakomori sha wafirisa tsi zibwi. Kuna udjuwa menga ndo mndru mentsi, ani samdjohi, ani apvamu, ani, nga bado, djomba ka, o, leo nungu wa twankili, na mkira zirwa rwa saidi ya mbapvi. Kina ukiri, mwamenga mwa ndo mndru mentsi. Halafu mdje mdore hada ya ukaya, na mmenye iho. Na muwe wawo, na mtemro iho. Na hokaye, ali kamna ushira mbehe mba hindru, ya urengeza jumba dzima. Ndo tsukari bahe jumba dzima la serikali. Kamna ushinda mbehe. Kamna ushinda. Kamna utsaha mnelezo kaya le, maudu mwandzo mke madhwamana. Mwandzo mdje mstahilo, she malezi mhontsiu utovu adabu na udjeuri, yotsi djau. Yapvo muhumbi uso bo Bolto nambe kaya. Nge lazimu ukweli mwangaliye wandru wakentsani, mrudi mrenouveler ze ankili zahanyu. Na mfanye mkentsi mfikiri. Na mkentsi mfikiri ba siasa, tsi ne zibwira mwambao zinu. Tsi no tsuvoda bulio unu. Zinu fikira. Wakomori wadjo, ani wadjo djibiwa mdje mwambe ukaya. Ana mkamba le Azali uwo, pvanu ngasina mndru tsoyi, djau, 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 kamdja paro zamba. Sha ndo muhimu tsoroha rantsi, epvanu ngaroha uredjeze ndo, Mamadu, wakapvo. Enge Mamadu Dalao, kawadjo djuka problème Komori. Wallahi al-azim. Enge Mamadu Dalao, kawadjo djuka problème Komori. Na ndo uhadazi ya ukaya. Ngaridjoka pvanu wanu wahi, sha na tsortowa Azali randzi. Ngaritowa ondo pviatshe. Pvanu mwambe nikika Azali haroha idjuka undjanda nyindo. Ani, ngamdjihadayao, ngamdjinikao moko, nongo moko, hama kamtsuna mbuwa, ye siasa shinu hindri. Yenyi nye mwambe ni ukaya, ika Azali haroha. Yo djuka urenge zinda nyindo. Emwambia nindo. Ani, na nyinyi mdjo kali kamtsi tayari mse Komori. Boto kutsi tayari. Urenge mwaha wakentsi Komori. Ufanye siasa. Kamtsi tayari. Sha ndo mdjo mdjara ma uhadazi na mafitsi na balbala za ndrabo. Apvo nge ukweli mwana wa boto. Ye sujet, makaulu mayili yayo. Ukana haki. Ngasina malezi. Nge lazimu ridweshe laka ngarangaliwao. Ngarangaliwao. Siasa tsi ndo renda, udja pvanu, renda nengwa, renda nyizi, yani, zinyama, haina twabia mbi risoyamba pvanu, yo tsi siasa. Izo, ilangwa lagha. Zangwa lagha. Madjaya mafitsi. Sha siasa. Wananyasi mwamba nganyi makadro mwasoma mlo Farantsa pvanu. Mwonao ina mna zentsi zendao mwandzo mfanye mabadiliho Komori. Wandru panga barnamaji. Wandru panga barnamaji. Wayandisa à zéro. Djumwa huyeleza wa Komori. Ngaridjo fanya, ngaridjo fanya. Yapvo kuna udjo uka, udjo weleza hata, ani, ha mavwara. Lazimu mke sur le terrain. Mtowe nusu ke sur le terrain. Wadjo eleza ze barnamaji zahanyu. Sha rangu juzi, djana, leo. Ye barnamaji yahanyu wananyasi. Mwandzo ke mfanyo siasa mlo Farantsa pvanu. Itsobaki ya kufuru na dola uso na zibwi. Yo tsi barnamaji. Yo tsi malezi yahatru swa Komori. Lazima riwone hama ngamsabu wao. Tsizamba juzi ngamredjeyi, kayiri mrevoye mbapvi, mkentsi mdjipange, mtsahe mdjuwe namna ya siasa, kwezi. Na mtsahe mdjuwe. Siasa, yo mndru kasamba, ngamina certificat zinu zindji, wami mndru wa siasa. Zoka, sidjau. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yeka dji wandziha, yeka dji usoma zandzihwa. Akaba na Komori hamba naye. Yeka dji usoma, yeka dji, sidjau. Yeka somo zandzihwa, yeka dji hwandziha. Sha Mwenyezi Mungu hamnika ilmu, hamrahatsomuwa, hamtowe nyongo, hene manongo Jibril yahamba ikantso zo, ozifubani hahe, haisomesa wanadamu, haeleza wandru. Donc, madjaya ya certificat, yo kayende santsi. Ngamzidjuwao. Ngamzidjuwao. Apvo nge, tsidja pvanu nuhambiye mwana mabolti. Uka ze frazi mbili izo, hakikatan, ngamhumbiso, ka siasa, tsi zibwiyi, siasa, tsi mtsovu adabu, tsi malapvizano, nyinyi mtsawa mke ma opposant, yo nde sho yahanyu, mtsawa mbaki Farantsa, yo nde sho yahanyu, sisi ritsawa, mimi haswa ndami, tsitsawa nike mwanashama wa CRC, tsitsawa nike bavuni mwa Raisi Azali, yapvo kapvatsi yakazwa mzinga. Kapvatsi yakazwa mzinga. Mwono. Ngapvo waka harumwa ezi, waroha wadjaza ma opposant, ngapvo waka ma opposant, walo harumwa ezi, yo nde heli, yo nde duniya heli iko henda. Waka harumwa ezi, waka uroha dja wake ma opposant, waka handza wadja tsaha ezi. Waka ma opposants, waka uroha djarima ezi, waka udja tsaha ezi. Yo nde heli. Sha yo tsi wandui, wo tsi umani, apvo nge mwana wa Bolt. Nguna tsi kazi la uka uzamba, ngodjo shinda uza sume maudu, wambe ka, wala Idriss okambe ye mndru wa CRC, ila ne conviction yahe. Mnetso ndo amba kabala la hula, ola ngushangaziwa, ola djau nindo. Nindo. Mimi djo shangaza ndo. Hawala ndeni yuzo, boka, ngamdo ke kamdu ka udjo hama udo nyani medam nani, ngemnireme kotsi, tsidjau. Tsina udjuwa, nidje nihime. Nambe ka hari nambe Azali mwinyi Mamadu mwema. Hari nambe Azali mwinyi Kiki mwema. Hari nambe Azali mwinyi mwema. Tsi ndrabo, abuka, ngamwandzo mdjihadaye. Aka mimi wallahi, tallahi, billahi wa rasuli. Ngamdjo kaya wandru wendji, walo Farantsa pvanu, walo ma opposants leo. Ngwadjuwao ukaya, eka ndo wandru warume Komori pvala, ye mndru ya hantsi tarehi ya ufayi wa Komori, Raisi Azali. Ani, wanu walo na muwa, na ratsi wapvira. Izo ngwadjuwao. Izo ngwadjuwao. Wanga mtimizi, haudjibu mwanama Barufu, harumwa mpango akawamba djana. Harumwa IVTV. Nambiye Barufu kaya, Mwenyezi Mungu kadja paro kubali yabaki mahala pvwalo ndrabo. Na mi hayina wakati ndukama ndrongoo za hezi ya he raisi waho ko, hwamba kudja mweshi, zo kweli, apvasa ndo msutene ho. Apvo mimi ngamumdjuo hanawe. Nuhambiye mwanama Barufu. Mwanashama secrétaire général wahe Juwa. Ka mimi tsiko masiwani, wakati e leader wahaho yakauruma. Hadja hamba ukaya kadja parisa mba hindru ho compte. Ba mdjo hamba ka halipvi mois de mai, halipvi mois de juin, halipvi mois de juillet. Utu hashemeza makartina hindru. Na pvo hamba kadja parisa mba hindru ho compte. Ye mana atoshinda fanya zila kaufanya, ye lipva ndru hindri. Ndo ko hamba ndrabo. Ye Mwenyezi Mungu hadja kaumonisa. Handza tremba hindru harumwa e daula Komori zaka djashinda. Omwiso wapvo mwanama Barufu, hakazo mshele, rika usaidiwa 1 an de salaire, ni Qatari. 1 an de salaire. 1 an de salaire, ni Qatari. Yeye hakubali simwa. E mapesa yao wa Qatari, waharibu Qatari. E mapesa yao bo Barufu, yakauroha aéroport, yenda Beit Salam, ngeroha Beit Salam, yenda Banque Centrale, izo kazirendwa. Izo kazirendwa. Kapvadja, mapesa kayadja, yoroha aéroport, direct, Banque Centrale. Yaunda hema Qatar. Ye hadisi wakandza udjibu kari wala zilazo ukiri. Mnaparo, nyido shaka no parisa mapesa ndziani, haparisa harengwa hafungwa hau haretewa, djau, djau, djau. Izo kweli. Izo kweli. Sha raisi wa daula, eka ndo rilwa mswada wa daula hidzani. Uro uwo, ukauri à 3 heures du matin, kapvatsi mndru adjuwa. Bahi mapesa ngamhami ukaya ye waziri wahe mali makata wa Barufu, hamba ula upepvo, zila ndrabo. Mwanama Barufu, ngawe na haki wandze Sambi, leader wahaho. Sha kuna uribaza matso, o Barufu. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hahutubiya Wakomori. Hahutubiya Wakomori. Ha usiku, mongoni mwa usiku wa Idi ya Dhulhidja. Hamba, ngasina 175 millions de dollars, pvoko warodo uyarumia rangu ndo siku iyo yaka urongowa iyo, kanga randza urarumia. Ni mapesa yanu, ya ntsi ya mizahara, ya ntsi ya, sha yanu ya hundra entsi. Mapesa kadjauniha. Wotsi Idriss yaka urongowa. C'est un chef d'État. Eka hadjikaza ndrabo balahe. Sha uwo raisi wa daula kaumakinisha wanantsi. Ka kamna ukana problème za pare, kamna ukana problème za madji, kamna ukana problème za aéroport, kamna ukana problème za poro, hauka ye mapesa yasa djanga uyapvo, ngaridjo uyarumia rangu apvasa inu. Ehe. Wesi Idrisi. We raisi wa daula bo Barufu. Pvanu zintsi ntsabuho, ndo karabaraka, zintsi ntsabuho. Eka djikaza ndrabo balahe, zinu tsi ntsabuho. Mwana wa Barufu. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harambiya ukaya mapesa he projet Habitat yadja katsuamini mndru, na ye nguya zingaro, ye nge gendarme nguya gérer. Kwezi. Kwezi. Yapvo wewe hwandza daula haki yahaho ndayi. Eka kusi tayari, mi nawe lelo ane ukaya, nge lazimu releziwa ye budget de salaire ya 6 mois. Sambi ya, ani, Qatar, narambiya iyo yakubali, baba 6 mois. Qatar wapveha Komori, ye budget ya Komori ya salaire ya 6 mois, iwaha ndapvi, irumilwa ndapvi, indjia ndapvi. Yapvo kutsondza daula haki, yapvo uhimiliya widzi. Eka leo kusi tayari uzise Fahami na Sambi, haka Fahami, hazamba Farantsa pvanu. Amina message iyo. Hamba watriya 200 millions de dollars. Harimwa mbadala wa uraiya. Ne projet yahe citoyenneté économique, kaya paro vungula mbapvi hanu harimwa mizahara. Yamba ngedje yihundrwa yentsi. Yentsi yihundrwa ndapvi. Yihundrwa ndapvi. Ifanywa ndapvi. Waka utwa mapare Moroni ye gala wayuziwa. Kamkaraja, karadja kamanga hunu, rienshi Komori. Rienshi Komori na kana baraka, nyi ndo wananyasi, nganyi maopoza ngasi au pouvoir, ngamandzo mdje hunu. Yuli, yani, sha karina udjo hambiwa Komori ndrabo, na risubuti rambiwa Komori ze kweli. Kapvanu karitsu, ani muhimu hatru ngarandzo, Azali yarohe basi, wandru hatru wandji, kwa pvatsu sisi ngana mbuka ndi, sisi muhimu hatru, sisi rilo pvanu, riconserve ye yezi, haina mndru djo mbeha candidat yahundre, ribaki pvanu. Karidja rishindwa djo zitwa djina. Karishindwa, la muhimu beze kweli, mtsidje mwada wandru. Kwezi. Apvo nge mwana mabarufu. Eka zila ndrabo, we Sambi hadjifungu. Tsoredjei, wende waishiye mapesa ya Qatar yao, heli Sambi yahamba. Kwezi. Heli hakaudjifahari, mana hakaurongowa. Aéroport. Aridi hakaurongowa tsena, yadjifa. Apvo mtsiduwaze, pvala pvaka conférence ya Doha. Nga mapesa ya hadja yapvo, hadja haka hima aéroport, hakafanya she hisabu, sha he mapesa yao, yameka, rangu rarenga indépendance, hata leo karidja paro mapesa yao. Yarendo yandja ndahu, wetsi Idrisi le kaurongowa, na mkana dhwari mimi, ntsudjibu barufu. Ntsudjibu barufu, ntsudjibu, ani wandru wase, ngamambo ndrongo zambwa ni rais wa daula. Mimi ngamwambioni raiya mkomori, ngamwambo ndrongo, ko pvaka mndru aka rais wa daula, hadaya si wa Komori, na pvadje mndru ambe contraire pvanu, mrendje pva mndru arapvize, na djambe Idrisi ngwambo ndrabo. Yo nde mana nahwambiya djana ukaya ye loi iyo, ba ishe kaidja votewa. Sha baanda hamba ivotiwa, sha hayi, ani, hayi détourné, hakaya kapvatsi mbapvi hanu, tsi mdjeni yadja investisse. Tsi mapesa hadja, yakaza bwela sa mbapvi hanu, yanu yahe projet Habitat. Yanu yahe projet ya assistance économique. Hau yanu dja kapvatsi karidjaona. Yapvo, ha détourné objectif yaho hadazi, yahe loi ya assistance économique yaka hivumbuwa. Yo délit. Ulawana no mbadili wahe sharia. Redjei bo barufu pvanga we dingoni. Leo ngwambo sharia sha 2008, 2018 kadja votiwa. Bahe pvala sisi pvatsu, ngaruhambiyao ka ye sharia sha 2009 kadja votewa. Nisho waka ushitowa, wamba 58% bese pvala. Au 97%. Kadja votiwa. Ewe, pvanu tukodja wambe kaya shivotiwa. Halafu, 2013, wabadiliwa sharia par congrès. Kakudjadjuwa ngamwambiyo. Sha uka urongowa ngwambo ukaya, sha pvala ye Cour constitutionnelle yambia Sambi afanye mwaha. Oyi, ba ye Cour suprême yamba Azali ahundru. Ye Cour suprême yamba sharia shikiri. Wewe ngotsovuma Cour constitutionnelle. Leo ngorihambia Cour suprême. Na pvamwando nihambia uka ridi uredjeyi. Be Cour suprême, irende ha chambre à la, harumwa, samahani, ye Cour constitutionnelle, irende ha chambre à la Cour suprême, kayidjazima. Kayidjazima, ina angalie ndo e sharia. Bari ngamtsongoro ngwa kiveke, ina angalie ndo e sharia. Nihwambia ukaya baisha utawale djawabu, yatowe ze hutwamu zahe masiwa, ye ndo Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sho nde sharia sha 2009. Shaka utowa eza rian za zisiwa, nde shatowe marais wa zisiwa, nde shatowe mawaziri wa zisiwa, izo pia ngamweshelea. Wotsi Azali. Yapvo lazima koko ya convention kutsudjuwa. Amuhambio no nshelezeze. Juzi, eze voti za 2019, e sharia shamba Azali ya démissionner. Ha démissionner. Juzi ye Cour suprême, wamba kuna udo démissionner. Ngodjo djuwa hwendelea. Habaki. Djabu ka Sambi, hambilwa ne Cour suprême, ne Cour constitutionnelle ikaya, ngodjo hendjeza mwaha, eli wahamba. Donc, yapvo na rike radhi. Ritsiambiwa Komori ndrabo, ndo kana baraka. Ritsihadawa Komori, baba nuri zala Komori, rienshi Komori. Mwana mabarufu. Ritsiambiwa Komori ndrabo. Sambi hadjo djuwa udjidafi, hakana ze nvu za hambia Komori ka pvanu tsi mhadayani. Sha hahadazwa ne mavuka wahe, uka utsirongowe. Wahe hakubali ka katsurongowa. Mdru uhukumulwa katikati yapvo, ye hakapvo sha hamba katsuhenda. Mamadu hahukumulwa. Sidi hahukumulwa, no kwadja kapvo. Sambi hahukumulwa, ye haka masiwani sha hamba katsuhenda. Pvanu haina mndru ngena haki ya bakana ne parti yahe. Sha eka ngamrongowa ukaya ngamwandzo daula haki, kamna udjuwa me ngamwandzo daula haki mbaye ze kweli. Mimi tsimwambiani ha utimizi, ngamlance défi pvanu, na pvake mndru yanibeliye décret ya Rais Azali yahusu ombadala wa uraiya wa shikomori. Inu ambao citoyenneté économique. Yo défi. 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 Iyo défi. Apvo nge watukufu. Mwandzo nambiwa wananyasi ukaya pvanu ka zintsi nkode za zinu fikira. Riono juzi mwaruma, ngamwonao leo rilio, ngamwambo eza hatru rimwesheleza neza hanyu. Yo ye namna izo tsi nkode. Kenu udjuwa mba nkode na tawe siasa be tsafira. Yawo ukatsi harimwa yendzi ya siasa. Wongu tsabuho. Sha eka kweli ngamwandzao démocratie, kamnadjo lapviza bari ra magarandzo Azali. Sisi kana paro djo mlapviza na mbaki na opposition hanyu yo. Ba hudja na mfeni yo kamngapvendze, mfena nyi ma opposants wandza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtsobaki niyo yapvo. Yo nde shuwa ya hanyu na mbaki yapvo. Yo nde shuwa hanyu. Sha wotsi umani, karina humdeyani, karina humwani, karina humsindihani. Yo nde mana pvako, ngamwonao ukaya haina opposant sa Komori, usonda hatembea rina pvatsha djeza. Mwono ziko, ziko, haruha hunu nasibe, makunda libéré ntsi. Hende ha, alimaili ya mashuhuli hata, hapvasha djeza, hadjari pvala nge président. Kamtsumusa wo randzi, bo mze, e pvanu ye libération yaho yetokana mahakume. Kamtsumusa wo randzi. Apvo nge, tsina ukamle, ngamdjo nsamihi. Sha pvo, wodo na madara kandano eleze pvanu, reshelezane mbapvi. Ani karitsumana, karitsushindana. Namreleze zahatru, rimweleze zahanyu, sha karambe zahanyu msulu hausiu, ngamwombo Mwenyezi Mungu ntsiparudje mkata, tsidje pvanu tsamba ndrabo. Nishukuriye mwananyasi Bolto yakale ungelo ukaya, ukatsamba mimi mwana wa Serse, yapvo yo tsuka apvo ndja mrema mbuda. Yo nde sho yahangu. Eka yengena parti mdru djina, ne association faina yahe, yo nde sho yahe. Yo nde demokrasi ya kweli. Marahaba bo Zuberi. Marahaba. Yo nde demokrasi ya kweli. Welewa, sha kari, rike iho mwandzao, hari rimlenzani mvu mdje mke nasi. Yaridjibiwao mke ma opposants, heli lo kamgwa pvendze, biidhnillahil karim, sha namke ma opposants constructifs. Mdjwambe zenda unayi, mwambe zenda ondro, mtoze fikira zahanyu, mdje hazini ya ufanya siasa, mdjo waswili. Ba mi wamo msikinoni, eka ndi namna iyo kamna waswili. Wallahi al-azim, eka ndi namna iyo. Ngeri ki namna iyo karidjo waswili. Nge mahakume raka ma opposants, rikane mentalité hanyu iyo, rikane utovu na buhanyu iyo, rikane namna urongoa hanyu iyo, karidjadjo waswili. Yo fikira ni mikaoni. Na uhale mandza bana hunu le djo shaka tsowe wakati yanu. Uhale mandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yarinike umri mle na maesha mema. Mwenyezi Mungu abasa wentsi hatru. Mwenyezi Mungu yadjaanlie haina udjo himiliya Azali ha shari. Mwenyezi Mungu yambenu yamkao size sho. Kamgwa pvendze. Haina udjo andza yatre mndru harumwa entsi hatru, yatre msadjidja harumwa entsi hatru, yarushe entsi hatru harumwa shari, Mungu namredjeze sho kamgwa pvendze, yatsiwahi, yashiwaswili, yashitaha. Yasitsomdhuru ho ndziani, kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yadjaanlie, haina yahimile entsi hatru ya kheri, haina yandzo entsi hatru ya kheri, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ze kheri izo, zidje harumwa entsi hatru kamgwa pvendze. Apvo nge, hata mpaka ndapvo, tosa na salamu dju yahanyu, nyi mwarideya rimtosani, rimtosani, Mwenyezi Mungu ngudjo mbarikini, nyi mwadjipvani zura hamba rimtosoni, Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani umri mle, na maesha mema kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yadjaanlie, rikane muo mdjo ruona mwekoza, nyi mriremao. Mwenyezi Mungu yadjaanlie rike au pouvoir hata mke opposition hata dina hise. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair. Marahaba kwezi.